sekarang aku mau unboxing Elsa makanan. Sekarang aku mau unboxing. Ini dia, ada garpu sama sendok, sama ini sumpit buat makan. Jadi aku mau coba besok. Kalau gitu kita keluarin dulu ya. Kalian mau tahu kan kayak gimana? Ini juga bisa dikeluarin. Kita unboxing. Makan. Yang satunya ini adalah sendok. Kalau yang ini sumpit buat makan. Sama ada juga yang ini adalah garpu. Oke, cuma segitu doang ya guys. Sampai jumpa di video aku yang lain.